Konsedju ki N ta ben da nhos, mudjeris, Mésmu ki bu amiga fla-u kel-la ka ta da sértu, iginora-l. Kunfia na bo. Kóre tras kel ku bu krê. Mésmu ki kel bu amiga fla-u si kel-la é ka pa bo, n-n-n, faze kel ki bu atxa midjór pa bo. Mésmu ki kel família, mésmu ki kel bu maridu mésmu fla-u ma ka ta da sértu, tenta. Si bu ka tenta, bu ka ta sabe. Mis ka nu dexa medu konfronta-nu. Ka nu dexa dúvida toma konta di nos. Ka nu dexa nkorajamentu toma spasu na nos vida. Ka nu dexa fofoka di pesoas tra-nu foku na kuza ki nu krê. Nu sabe ma ten txeu mudjeris ki ten talentu, txeu mudjeris. Ki ten un grandi, un grandi talentu, ki sabe txeu kuzas, ki ten pozisionamentu na adkiri kualker koizas ki es kre na ses vida, di ten, di konstrui, mas es ten medu di kuzê? Di kritika. Konselhu ki N kre da-u, kritika ta ka ta poi kumida na meza, kritika ta ka ta poi bu fidjus ku orgulhu na bo. Kritika ta pô odja kel mudjer senpri nbaxu, senpri tristi, otoestima la di baxu. Pamodi enkuantu bu sta pensa na kritika, bu vida kada vês más sta ba pa baxu. Akredita na kel ómi la di riba, el é úniku ku ten ki akredita nel. Disizon óras ki bu toma, el é ta pô mô. Nton bo ki é mudjer ki oji sta na ária di konfortu, ku medu di da primeru pasu, N kre fla-u, para di buska diskulpa, para! Kumesa ta kóre tras di kel ki bu krê. Mésmu kel ki sta na bu ladu ten ku ruspeta-u. Kel ki bu krê faze, kel ki bu krê ba buska, kel ki sta inkontra déntu di bo. Bu ten taléntu. Mésmu bu sta dizinpregadu, diskulpa é ka trabadju. Ten algu ki bu pode faze pa bu ganha bu rendimentu. Ten algu ki bu pode faze ki manhan bu pode ser un grandi enprendedor. Faze pastel, faze donete, buska kuzas di faze. Mudjer, xa-m fla nhos un kuza, ka nu fika brasu kruzadu, nen ka nu obi un nau pa nu dizisti. Nu bai al lonji si foi prisizu. Pon limiti pa nos é so seu. Labanta di kama bu buska kuza di faze. Labanta di kama bu kria un kriatividadi dentu bu kaza bu faze. Oji redi sosial é midjor feramenta pa bu faze bu venda. I tanbe N kre fla nhos mi nhos sextu mais presenti sta ta spera nhos pa nhos faze nhos ajentamentu, ta bon? Beijinho.